Seorang petani di Wales, Inggris Raya, bernama Bethan Davis adalah pemilik domba yang terlahir dengan 5 kaki. Domba itu lalu dia beri nama Jake. Davis menjelaskan nama itu diambil dari sebuah lagu jenaka bernama Jake Peg. Lagu itu mengisahkan seorang pria yang memiliki kaki 3. Davis pun berencana merawat hewan uniknya itu hingga tumbuh besar dan menjadikannya sebagai hewan peliharaan keluarga. Meski punya kaki 5, dia tetap seperti domba normal. Dia berkeliaran di ladang dan melompat ke sana kemari. Dia pun terlihat tumbuh dengan sehat. Bethan Davis menambahkan dia sudah memanggil beberapa dokter hewan untuk memeriksa dombanya. Dokter itu mengatakan dombanya tumbuh sehat. Namun, dokter tersebut juga mengutarakan biasanya dalam kondisi fisik yang tidak normal, seekor hewan tidak akan mampu bertahan hidup lama. Bethan Davis tetap percaya domba uniknya akan hidup tumbuh sehat ke depannya.